Anong saging diri sa bukid, nangalata lang yun. Ano? Sa Libagyo. Ano siya sa Libagyo. Nagpangalata. Daghan kayong prutas diri sa bukid. Naasay mga Indian mango. Ay, daghan diri sa bukid. Arita sa bukid, di kita mabawag palit ani. Dahil ang nangka. Si babaw. Daghang bunga. Apay gipamputos na mo. Tapos babaw, nangatkat. Abot nga to sa tumoy. Daghang bunga guys. Padiri o. Kasi babaw na ako, dahil daghang bunga. Padi-ari. Wow, pagkanindot kid kadaghang bunga diri guys. Hindi ka mabawag palit daghang bunga diri sa nangka. Sa babaw. Sa ibabaw o. Di pangari. Ito sa unahan. Daghan naging bunga oy. Ang nangka diri namunga og maayo. Namungi sa bunga.